Kejikran hakano paisngi jong nyo tarek jemang arhajar arpun riu kabalan ne kamslam hapreng ke KHADC balam kmat doba Winston Lingdo u Chief Executive Member bukan top yo ba Powell Soklat u Dr. Denzel R. Chen bat kinong elam naki kli nong sensyar bat kirang ba nahima sora hadin bakilawan bantur ringkat ki khon ki hajar bandawa na ka council ya ka stanat na ka benta upa e marrem dor us e balatung da ka dorbar hima kamsyam la sei so ai ke council ka yang hakan nong rembodon sa wepat ubakwa banya kon ban shimti ya ka cats im jong ka hima so rabat kumta kamla ban chuai sanat mardor yo pa im maremdor kinong elam na ki kli nong sensyar pat ki riu rang ba ka hima so ra kila penpau ba ka jingbam sei so ka jing ekran kila ya lam no ya ki khon ki hajar samau kodok ban penlong ka jing elang hakabakin perkhat ban penjur ya ka jing ya khi Haswa ban penbenai kata kerai segi khun ki hajar nak liang kinong elam nagi klit nong sensyar bat kirang ba kila penpau bakim priang e kerai namar bau ba planets im day uba ka dorbar hima ka itu padu day ubasa samai rang kadau ko bagi sei ni menta kilong ba udang dol chok PCM ubakwa ban kile sim na kai masora ndegi ngila pensai ba tau PCM day na sora uday ubara song sa tai support marang lada ki spasnan umdan watang kayeng saat in sunan ruah po sara umdan watang ka ngimtip ru kay kita kasi im kantay ka basay si im ngimtip ru kay kita kimentri ki babakap yu handai ka bakini na ni disu council plek pendi ba ya kateng jo PCM ba ki hapan ai ya ka jing bisar bahok na mata ka uru bali si ula na mla ban LSC nakaliang jongi gila ong ba ha hima saram dan kanu ka dispute dan kanu ka jing yak kini sim badda ka basuk basanya baki menteri ki korbari kila le pan sim na kasim sat nang kin po sarat bakal asay bay tangyo pa im marabnor de ba yaw pa im marabnor lawan ra di menteri sa ka executive committee ka baki ong ki bakraw bat hak ta ka porhi lakhat ya ka dorbar ba jong ke hima sarat ba Allah kalai tarik nai bakatwi arpo arpusan ba impeskam ya upaim maramdor da ka ba kadarbari kam simlalap badan unu ubakwa banyere si mata kapot mundan dogwe pat ubabyang banlong si makin masara ndre isyap ngilap badan tang ni upaim maramdor sing sim balong pit banlong iem jong ke masara ba kum ta kadarbari kala penskam ya upaim maramdor Henry, wat hadin riu penai bangilawan seni hadin nadu riu penai biswa ngilawan samit ikut kislah seni kini kile bam patiau hi I kumba kim iman ban ai sanat yo paim maramdor bakata kepelong ingi bangin kiu pai ba kepelong yo pai ba nong sara yo kun hajar ki masara ban bitar ban kiu hakani kadisi konsul mentaksi bat ngi kelampoi pakhat ru ba mentakas ngin dah bai lai kren baki kini kilong kiba donut sisa du tata bat kim sim la ai ke sanat bat ki ong ba kin sia pet pat hadit ti kata kajing pet jong pi tingam tip kin pet ke bakum no kajing pet ke bakum no kaban syai kani ka kap we have impressed ya ke extra committee ni ong sai kedar mau khasi club kariti umdai khasi kai kai den ki khasi tarong umron ni kariti umdai khasi bila ong sai kedar ru bila pakai sai kedar baka sik schedule ka kadai ka maka kan yata ya ki hop ki bedai hangani kari ju nadu wala ai ka sik schedule bat la yo ek sik schedule ru kalau kono rem baduan kiriti ki dustur ki balong kerpang ye kani jeng rio dena ta kadau within a state of Assam, the sixth schedule is created. Lumunta balen create a sixth schedule. Lamda day does something special in it. Nila impress ki kata. Bat nila patay say kata. Yeka ika sign dorbar dum hasi. Da ka baong say kata. Aka dorbar ye. Ba jiet yu kunyi jung ka po ye. Da ka po. Haka dorbar kur. Dari ka hok jang kodor bakur banjiet yo kuni jang kur daki kur haka sinong dari ka hok kat kum gariti kala jet yo ba sinong umat ba sinong utamen sinong ne usodar sinong di tang bata sinong
hakarai la dia usim rai u basan rai ni ulung do rai di tangki don hok hakata karai kawai karai kawai kamla ba usim la la ban jet la jet usim kat kum ko hok kriti di tang kata kepada hok hapok kahima ba usim ka sora kham tam la jet la pendep ya ka kat kum ko hok kriti dostur ba umdei tangkat ta lawan ra lu ka dor hima ba umdei lawan ra ka dor ma bakal dor hima kala pediang ka pokong santam ru la pendep ru ya kaniam ke jing ku kerpat jing kelong ha bala pendep kat ni kam dei mo pin pendep ialah kam rampak an ay ke sana naru hau brio arngut begili atho la kalong ha magistrate ne ho padan o pastor ne hiruniam kisim melabiang ki alengkur ki arleng yeng ki arngut kamram jung tau padan o pastor nu hiruniam nu magistrate kelong taman ai sedikit hadin bola keli pertau yang kita baro alengkur. It's as simple as that. But hakani na kata kamram juga disungsur lomban pek strictly kata nama maki ki banda an ke ekerti stor mendai ban thau ai da kawai ban penong ai ban wei ngerti bakat jingkar pat ke jangale ke bokong santam iya kan ke ekstikum jingong pi ki ekstikum jing orang koi ke orang subak ngada kerpat. Don't bring party politics hakabai dei bakariti nama party politics kan penyap ya kerti ban habayap kariti ukon kasi un lain ni kini sai portrait bang karpat ingin ong ngada karpat sisa pakai kesukuni matma kan nomle kani namar ba lada dei kan no kariti kabiang kan dei sisin malarung dekat party politics kampiang ni party kan nomle kata kejing karpat kejongi ke syai kedar kata baik ya hakai masora la pendep tik la di ban lek bi ha kata kan orang ban examine ya kata kalau simple bau pastor ne u magistrate ne reuniam jang ginu giniam habum shuawan pun ya tho udah kali pertho labit labiang le ne ki aling yeng labit na biang ne ki alang kur labit na biang ne borangun habum dan syukan unu objection apa ni tho kita kamram jang uta uri na ay serhir kata ikret kamram juga disungsur nang semua bekadai tang kata kariti kadai balong halor wat ka an kari men penskep kat kum jing tulun kapong ne kadai ke bentak bala dayu noi kriti ka survival ka survival jeung jaj ban jungi lada dam ka an ne kariti ukon kasim ne lada dam kariti don tangga ain kasi tang kendiat por undu undang ni Islam senjam yang hima kalong ki kilanti ki baka hima ki klit nong sensia kin le kin syong mar but steps ki bedi wan kin sera hi dekat derba nama kanong rem jong asain derba jong kasi syong akat derba kini kinum rai tang kini ni kin le ban syong ban kren pai ba bawan nang tap kini syong perhat yang hey what is the next step ngada nong gum ni ye nama ngala karen nang tai do nganga pasyat ik sempo aki nong gum ni ong barong ye kan mau iba Gilbert Shulai na try pi kan pi tik bam tik who is Gilbert Shulai la dei UCM jong ni sonsel he is a founder jong ka Shillong Record Center dei breu wadan burom one of the intellectual bambi tangga state ke partai India ke Purok. Yang komne mengakut mana tadi. Iba Gilbert Shulai hadian bila ino ikam CM. Yang komne ki an jong ka disongsul kilong hakata ka dulatha. Balada uno ma uno unong buat hamot peran usnga shraya uno ma uno sih. Urung hadukan kian hamot peran. Utho haikot jot ya ban ko komplain UCM ulej ai ada songsul maka disongsul ke pediak ha te
Nah kata-kata ngomong gini, ada kerpat ya pi, wat lek kum kan ni, pidai kan ni executive. Please, wat lek ikat party politics, nor pin lek ini. Namar, awai ke jing sisa. Wala dodon buku muta, wan ban ai. Pamdei nama mana ke jing kerja labun, dia kena mar kaliang. Aduh, pam susu su. Ni ke bahasa kita, kemagar kerpat ki gong. Ada kadon kukum ni, you are duty bound. Ban pek, ban reject kebuai kukum kata, you tahu buan kamu ni. But instead, ban pek pada yang ini kecing dawa juga hima seorang. Kalau ayat kan kum keriti, kalau pendep hak kadar pada hima, kalau pen scam dengan yang, pidai ban piyat lagi kata. Jika dikata kebengi ong, bagi dikata mengapan, maka disongsul hi, kadai maka ban pek ban pi om ban penlong kecing kulumat. Dah kebuan rak ban deki acting siem. Habalada ban pen scam yus ilong siem. 6 months have lapsed. 6 months have lapsed kahima sora kala up. Andai mentah kesir kimpat lah. Bagian pek ia kani kajing sisa. Bau tahu nong komplain tu lah di ban kentai. Andai kimle. Ia kani ka hok jadi masora ro. Mesti pendam. Andai kajing keren tukut. Mangim lah, nak kalian jangan kita wah, nak kalian jangan ki ong, ngem lah ban ai, ingin saya cepat. Kasate, kamu juga. Namar kajing sisa, ba hak demonstration, jula ban teli kesulitan sikit matu, right? Kata kajing sisa, ini nanti kadang sudah lagi governor, ba lah kelem ke government immediately governor jadi. Haka himali lei sibuk do tau acting ngilamat hitip kambang ma pi seru ipres hong acting jayu ki acting kendai habala don dos long sim wa ka himala lai ban examine marmat. It's very sad, 6 months have left, no examination has been done. It's just ndalaki pa bang ta iyo e kani kejuba. So I'm still requesting e kani ke executive minta kerpa dia ki kajing jet kajing thung kadai kajing ke hima kamram jong ada songsul kelong panai sanat. They should have examined ni kata hakini kin benai, which they have not done. Ngim ong baka isi kala politics tandrai kajing sisa ka bagi keren kalong ba. When party politics sets in, the very essence for it to protect tu kakala mulut lut jaga ya kata we didn't protect himle namar come doesn't suit ya ke party as kong kata ngomong iki and that is what is happening ngomong ya kan ini ngomong in general di nanti kadang ngomong karpat ya kan ni ke executive ko dalang fresh that they should not venture into this area and instead of help IKA kepada nadu pasdang baka soka India kala ai section to help and protect ya kiriti nama ka section 3 ya ka tisong keren chai kata ba deban scam yau nunus iem bola jet ke kiriti how pai ba tanggawe jing keren nilai saj nilai pen i kan ya la poi ke jingian ya tendai kala poi di kentien phira kaduk ke mga keren on behalf ng ikli ng sinsya. Ngat hapadeng yung kata kajuba balong baik nakalingingi ang ikwa ikasanat ay ikasanat usim bola jet balwa tung dak hima. Yakini kibay kikam mapi kadaw mapi ngin se penbaik usim rus penbaik kahima kan penbaik. Na malabun kijing kadaw kti. Na mga ong mlawan kadaw kti. Na mga aay ong syay kadar. A person cannot be convicted unless proved that he is guilty. Sendiri ke dokti teman. Tengah kerana pasal kita ngomong aku tang ban pasal ik sembang ni. Ba ubre 4 besar itu 4 penran itu mlah ban convict itu. Ngomong pasal kedar. Kat nungut ki MP, kat nungut ki MLA, ki balai penyap bre, ki balai rep bre, ki balai hindai. They are still MP.
why KCM pilih kamu kepin kedua putih dikata kawai ke bagi hak abjad bagi kita kawai Pak Mendei bagi nisku sarong kita ada yang kerpat ya ki don't do this Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F hakajingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta ika dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam madon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya